รางวัลโนเบลนี่เนี่ยครับอันนี้เป็นประวัติเขามอบเงิน 94% ของทรัพย์สินเลยให้เลยนะครับต่อไปอาจจะมีรางวัลบิลเกตหรืออะไรอย่างนี้นะตอนนี้เขาเริ่มสละทรัพย์สินหมดแล้วนะครับเห็นไหมครับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ได้ปี 1921 ประเทศสวิตเซอร์แลนด์คือเขาลี้ภัยไปสวิตเซอร์แลนด์นะครับใช่ไหมมีใครคนนี้ก็ได้รางวัลนะครับดีมากเอาการจูจีนะครับอันนี้โรคมาเลเรียคนเจอโรคมาเลเรียก็ได้รางวัล1902อันนี้เจอวัณโรค1905นะครับอันนี้พบเรื่องอิมมูนในภูมิคุ้มกันเลย1908นะครับแคนาดาอันนี้พบอินซูลินน่ะใหญ่ไหมครับยิ่งใหญ่ไหมพบอินซูลินนะคนที่เป็นเบาหวานนะครับอันนี้พบเรื่องคลอโรฟิลเลยนะครับอันนี้คนนี้พบคลอโรฟิลเลยอินสตัเตอร์นะครับคนนี้พบโครงสร้างของฮีโมโกลบินคล้ายกับคลอโรฟิลนะครับของเยอรมันใน1930คนนี้ลุยส์เตอิยาโลนะครับคนชอบอ่านอินาโลแต่คือไม่ได้อิยาโลนะครับคนพบไนตริกออกไซด์ที่ขยายหลอดเลือดนะครับคนนี้เลยเป็นคนพบไม่ใช่ดร.โจนะแต่ดร.โจเอาไปผลิตเป็นอาหารเสริมของเรานะครับแล้วอย่าบอกว่าโปรจีไนได้รางวัลโนเบลนะโปรจีไนไม่เคยได้รางวัลโนเบลแต่แอลอาร์จีนีเนี่ยได้รางวัลโนเบลนะครับคือเรื่องรางวัลโนเบลเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมมีความรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่นะในความรู้สึกของผมเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเขาตื่นเต้นกันขนาดไหนนะครับอันนี้เขารับรางวัลที่สวีเดนนะครับในนามของพระราชินีสวีเดนเลยนะครับ Professors Robert Furchgott, Louis Ignarov, and Ferit Durant. Your discoveries concerning nitric oxide as a signaling molecule in the cardiovascular system not only explained the working principle of an old, important group of drugs, the nitro-vasodilators. They also opened new avenues for patient treatment and diagnosis of various diseases. Your discoveries lifted medical research into a new era. On behalf of the Nobel Assembly at Karolinska Institutet, I wish to convey to you our congratulations, and I now ask you to step forward to receive your Nobel Prizes from the hands of His Majesty the King.เขาไม่ได้รับกันง่ายๆนะครับแสดงว่ามันต้องมีความสำคัญในการ Professors Robert Furchgott, Louis Ignarov, and Ferit มันมีความสำคัญเทียบเท่ากับการค้นพบระเบิดปรมาณูนะครับการค้นพบเรื่องของมาเลเรียอินซูลินนะครับหรือว่าวัณโรคเลยนะครับมันเป็นที่เรื่องธรรมดานะกับที่คนค้นพบแล้วได้รางวัลนี้นะครับทีนี้พอรู้สึกว่าดีขนาดนั้นแล้วเนี่ยออกฤทธิ์ยังไงนะครับโปรตีนนี่ออกฤทธิ์ยังไงนะครับแอลอาร์จินีนเอาฤทธิ์ยังไงโอเค
heart failure, sudden cardiac death. Different names for the same result. Your heart ceases to function. Like buildup in your household plumbing, plaque can build up on the walls lining your arteries, effectively stopping the delivery of life-giving blood to your heart. As stated earlier, someone will die of heart failure every 20 seconds. ในอเมริกาเป็นวินาทีเลยนะ This ครับ warning. ครึ่ง As it now stands, ครึ่งนาที about half of men เจอคน and almost 2/3 of women with coronary artery disease show no symptoms before experiencing a heart attack. Only what the name implies, sudden cardiac death. Let's look at how this happens. The narrowing of arteries does not occur suddenly, but builds up over several years with cholesterol, fat, and the smooth muscle cells lining the blood vessels have been transformed into a thickened and sometimes calcified mass. The result is that the arteries become constricted, their elasticity disappears, and the volume of blood able to travel through them at any given time is reduced. The consequences range from high blood pressure to heart attack. Acid L-arginine is considered by many to be the most potent nutraceutical ever discovered due to its powerful healing properties, and is referred to by scientists as the miracle molecule. The remarkable properties of L-arginine were validated by the 1998 Nobel Prize in Medicine, and since then have created a frenzy of interest in the pharmaceutical and nutraceutical fields. Here's how it works. In the body, L-arginine is used to make the compound nitric oxide, which reduces blood vessel stiffness, increases blood flow, and improves blood vessel function. Like a roto-rooter patrolling your bloodstream, L-arginine scrubs plaque loose from the walls of your blood vessels, enabling increased blood flow that results in the benefits of clean, smooth, healthy blood flow. The results have been stark. Those who have consumed L-arginine are quite remarkable. Lower cholesterol, sustained energy, increased sexual function, and of course the removal of plaque in the อันนี้ bloodstream. อาจจะขายดีขึ้นนะ This ครับ naturally occurring amino acid may be the simplest way to save your life. When we added in the use of the L-arginine into the ordinary treatment program that we would do anywhere else in the world, we found we stopped all heart attacks, peripheral vascular disease, stroke, and we're now in our 16th year where we really have immeasurably low amounts of problems. I think it's pretty safe to assume that most people are not going to eat 13 servings of fresh fruits and veggies a day. And so there's room for supplementation of arginine. It has been isolated, and I see a whole lot of อันนี้ improvement เป็น in a lot แพท of ย์ที่ problems ใช้ในคลินิกเลยนะ with ครับ arginine supplementation. ที่เมืองนอกนะใครเคยเห็นคลิปนี้แล้วบ้างครับออกไปเห็นแล้วนะครับคือคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมว่ามันอธิบายอะไรได้เยอะที่สุดนะครับดูเหมือนเราจะขายของนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นข้อมูลทางการแพทย์ที่หมอเห็นแล้วจะยอมรับถ้าจะให้หมอดูเอาคลิปนี้มาครับหมอดูนะครับต้องหมอจะฟังหมอด้วยกันนะครับทีนี้ถามว่าไนตริกออกไซด์มันมีความสำคัญยังไงนะครับในแง่ของการแพทย์นะครับ At the center of our cardiovascular system is the heart. It beats approximately 100,000 times วั per นเป็น day. แสน Without ครั้ง time off or a vacation, your heart will Any beat cent about กว่าครั้งด้วยซ้ำ 35 million times in a year. Even at rest, 35 ล้านครั้ง muscles of the heart ต่อ work ปี hard, twice as hard as the leg การเต้น muscles หัว of ใจ a นะ person ครับ sprinting. During an average lifetime, the human heart will beat more than 2.5 billion times. Your heart pumps nearly 1,800 gallons of blood throughout your body every 24 hours. บีบเลือดวันละ That equals 1,800 แกลลอนนะครับ 657,000 gallons per year. During an average lifetime, the heart pumps about 1 million barrels of blood, enough to fill more than 3 supertankers. ถังใน Cardiovascular disease แสนใบ affects not only the heart, but also the miles of blood vessels throughout the body. If you were to lay all of the blood vessels in your body end to end, they would extend for 100,000 miles. รอบโลกเท่าไหร่ครับ Your 200 vascular network is equal to 4 times the circumference of the earth. Yet if you're like most people, you've probably not given much thought to the vast network of blood vessels that run throughout your body. Surprisingly, most doctors and cardiologists know very little about blood vessels and vascular disease. Out of the 130 accredited MD granting
U.S. medical ใครแปลง schools. เก่งช่วยแปล There are only about a dozen where vascular medicine is taught. Yet breakthrough discoveries, including the Nobel Prize in at our medicine, medical have school unequivocally revealed that blood vessels are much more important ไม่มี than สอนใน anyone เรียน ever แพทย์ realized. เป็นเสียงของหมอที่ผมประทับใจมากเลยเพราะ Wherever ว่า blood ตรงกับที่ flows ผม in your body, it flows through blood vessels. Atherosclerosis is the buildup of plaque เลือดหลอด in เลื the อดอุด inside ตัน of your อุด arteries. กลั้นนะครับ Without proper ตีบตัน circulation, our cells starve and don't get the necessary energy and information they need to perform correctly. When this happens, every disease known to man may be generated. Medical professionals used to think that plaque would accumulate in the arteries until it completely closed them. That's not correct. We now know that when plaque becomes large and brittle, it can crack and rupture. The crack, like any other cut, and the body clots to stop the bleed. กระตุ้นให้เกิดเลือดกลับไม่ได้ไหลต่อแล้วกลายเป็นริ่ม The ริ่มมันก็ result จะวิ่ง will ไป be นะครับ catastrophic. อุดต่อเลือด We now know that the body is capable of มี healing การทำบอล itself. ลูน Damaged and blocked vessels can open up and function normally again without drugs or surgery. However, as mentioned, most doctors know very little about blood vessels and vascular disease. Instead, they are trained in cardiovascular medicine heavily influenced by big อัน pharma. นี้มีการไปผลิตยาขยายหลอดเลือด Cardiologists spend much of their time concentrating on the heart as a pump. They learn the skills to perform bypass surgery. About 500,000 bypass surgeries are คือถ้า performed เลือกกิน in the ยากับ United กินอาหาร States เสริม each year, กิน making อะไร it ครั one บ of the most commonly performed ถ้าป่วยแล้วก็ไปกิน operations. ยาด้วยนะครับแต่ถ้ายังไม่ป่วยให้กินอา Cardiologists หารเสริ also ม learn the skills of catheter-based interventions, กับ performing การซ่อมหลอดเลือด angioplasties ด้วยบอล and ลูน putting บอลลูนมันจะ in ไป stents. เบร The กพวกเนี้ย procedure, ไป introduced in เหมือนกับมัน 1977, ไป has grown ไป into a ดึง $8 billion ไอ้พวก a year ที่อุด industry ตันออก in มา the นะครับแล้วใส่เป็นส USA เตน alone. ไป In 2001, almost 2 million ตอนนี้อุดตันก็ใส่เป็น angioplasties ท่อ were เหล็ก performed แล้วคิด worldwide. ดูครับ เวลามันตีบทั้งตัว ใส่ท่อเหล็กแค่สั้นๆไม่กี่นิ้วเนี่ยราคาหลายแสนเนี่ยใช่ As mentioned, ตัวอื่นก็ in ตีบได้ 1998, the Nobel Prize in แต่นี่ Medicine พยายาม was แก้ awarded ปลาย for เห the ตุมาก discovery of a นะครับ molecule produced in the lining of the blood vessels อัน that นี้การ keeps เดิน them ระเวง free เป็นพวก of plaque. This miracle molecule has been the topic of more than 20,000 medical studies since มี 1980. ตั้งสอง The หมื่น molecule การ is ศึกษาที่จะได้ติดออกไซด์ nitric นะครับ oxide. ไม่ใช่แค่อันเดียวนะครับที่เอามา The พูด lining of the blood vessels that produces nitric oxide is called the ที่ endothelium. เรียกคือเยื่อ It บุ is ชั้น the ใน innermost layer of tissue that lines the blood vessel. The endothelium is only one cell layer เห็นไหม thick. ครับ มี It เซล is ล์แค่ so ชั้น razor เดียวเอง thin เพราะฉะนั้น that การ it ถูก cannot ทำลาย be ง่ายไหม seen ครับ by the human ง่า eye. ย Yet Yeah, it has yeah. the surface area of 8 อันนี้เป็น tennis กล้ามเนื้อเรียบ When นะครับ you ที่หุ้มหลอด consider เลือดอยู่ that the มันจะสร้างแล้วส่ง endothelium เข้าไปข้าง lines ใน all แล้วปลายก็คลายหลอด 100,000 เลือด miles of our blood vessels. Amazing. If all the endothelial cells in the body were lumped together, they would weigh as much as the liver. The production of nitric oxide is tightly controlled by the tissue that the vessel serves. When the smooth muscle cells that surround the blood vessels are constricted, nerve stimulation signals the endothelium to create and release small คือหลอดเลือด amounts เอ of งไม่ nitric มี oxide ตัวกล้ามเนื้อในการหดขยาย แต่ว่ากล้ามเนื้อรอบๆเนี่ย as เป็น a ตัวบีบ signaling หรือคลาย molecule and as a เพื่อ gas ขยาย nitric หรือ oxide will diffuse เพื่อหดหรือขยาย through cell membranes. Nitric oxide signals the smooth muscle cells to relax and to open up. ถ้ามันรีแล By กซ์นะ causing ครับ blood ใน vessels เดียว to ใส่ open มัน up, คลายตัว nitric oxide กล้าม increases เนื้อ blood ที่ล้อม flow รอบหลอด through เลือด them. Nitric oxide is the strongest natural relaxer of blood vessels. The nitric oxide produced in the endothelium is your body's best self-defense against heart attack and stroke. It has been said that you are only as old as your endothelium. A healthy endothelium is slick like Teflon. By contrast, an unhealthy endothelium is sticky like Velcro, causing plaque to attach. When plaque does not stick, clots don't form, blood vessels don't harden, and you won't die from a heart attack or stroke. The amino acid L-arginine is the source the endothelium uses to create nitric oxide. L-arginine is a nitric oxide producer and high-potency และถ่ายเป็นไอเดีย antioxidant แสดงในตัว that has power to reverse the buildup of cholesterol
into the artery. คอเลสเตอรอลที่หลอดเลือด The scientific evidence of the benefits of L-arginine and nitric oxide are extensive. The research at Stanford, Harvard, University of South Carolina, National Cancer Institute, National Institute of Health, as well as most cardiovascular centers throughout the world, all point to L-arginine and nitric oxide as perhaps the most important discovery ever in preventing heart disease. In addition to the overwhelming scientific proof, the clinical evidence is equally impressive. Meet Dr. Joe Prendergast. Dr. Joe, as he likes to be called, is board certified in internal medicine as well as เอน endocrinology. โดไคน์ด้านต่อมท่อนะครับเบาหวา On น June 4th, 2008, the น่าจะชำนาญเรื่องเบาหวานมาก Diabetes Association นะครับ named Dr. เป็น Joseph ที่ปรึกษาของ Prendergast อเมริกัน Father of the Year. สมาคมเบาหวานอเมริกานะครับ At the awards dinner honoring him, Dr. Joe's wife tells the following story. 2 years ago, a letter was sent out by the hospital stating